Niviarsiaq sanilerillugu assililaassavassi. Qaa. Anu unap aaqqissuisua assiliisaqattaarluni ulapileruttorpoq. Ukuunnaak. Assilisai allaaserisassaalu Anu unami saqqummersinneqarumaarput. Ullumilu isikkumigut allanngorsartittoq Nukaaq Mathiussen malinnaavigiissavaa. Maren Louise Poulsen Christensenip namminersortutut suliffeqarfiutaaniit Illu Magasinimiit atuagassiat Anu una aamma Una Business saniatigullu timi una saqqummersinneqartarput. Tamannalu ilaatigut pillugu nersorniarneqarpoq. Arnaq taanna maligassiuisuuvoq taavalu aamma pikkorissuulluni allanut inunnut takutitsilluartuulluni. Isumaqarpunga takutitsisuusoq piumassuseq nukiusoq. Piumagaanni saqqummersitsisoqarsinnaasoq, suliaqartoqarsinnaasoq ingerlatitsisoqarlunilu. Nersornaasarneqannginnerminili isikkumigut allanngorsartittup atisassai suussanersut ulapputigileruttorpai. Jeg tror, det var fint til hende. Skal hun bare tage den? Ja, prøve den nu. Det synes jeg. Aaqqissuisutut tusagassiortutullu sulinermi saniatigut aamma KNR TV-kkut tallimanngorneq unnuppat maanimi saqqummiisartuuvoq. Ullormullu ilaatigut 12 tiimit sulisarpoq. Suliffiit qanoq ilaat? Nuann'. Ilaannik tiguartinnartaqaaq. Tunniusimavallaalaartarpunga immaqa ilaannikkut. Maren Louise nuliaavoq pingasunillu meeraqarluni. Meeqqanilu nukarleq ullumi sulinermini ilagaa. Namminersortuullunilu ulapinnartarpoq. Tunuliaqutatit ilaquttat tapersersuinissaat pingaaruteqarpoq. Nersorniarneqarluni qanoq ippa? Tupannaq. Tassami naatsorsuutiginikuunngisaannarakku taamatut pineqarnissara. Yes. Tuppallernarpoq soorunami aamma nukittuallannarpoq. Ila. Ja.